Akat amom, awan ti sumgar nga dot ko. Ito ira na. Sa amom, dito yung batin, amom ti umili no anak klase na. Ta amom nagkapitan bet na minsan. Hananay pidwa. Anat rason nga hananay pidwa. Poblasyon dito. Barangay Laureta yan na. Kaya, kaya ko sa awan, no, di pinangirakurak na, nga mangsulbar ti problema dito. Apay nga rod, nga di kapitan, aw mula pulos na sulbar na. Iso nga di na pulos, na ipidwa. Kaya, o, kasla di may nabagbaga kanyak, nga kasli ka di bagbaga na. Nga, dito yung kano ti problema, may panggap, dito yung karayan. Agkut-kuti tayo. Dadtoy, di kita request ko manin. Kaya, no maipanggap kada ito'y karayan, at dapat di nagsarita kami kada gobernador, di ito'y quarry, operators nga may quarry ito'y, nga pagtitindulong kami nga makugkuban ta karayan. Because kita nilang ngayon, ti panding, nga gapot national government, mabayag pa eh, kasla itatay. Oh, sang-sangput di kita taga DPWH nga umeda man i-re-evaluate daytoy request kon. Ya, daytoy request nga in kwa kita ta ti kwat may da i-validate. Daytoy da perdi nga dikdik. Ya. So nga tinumotibiyang hantay ka problema da pinagiwaragawag di may sa nga tingiwaragawag. Nga agtaray nga para mayor. Kat no isunto kaya ti tao, awang maramidan tayo. Nakita mo ti tao, no anada, nararamidan da. Well, anat ti kwakidjay. Ti kaslate ko awan sumgar nga dot ko. Ya, uray agtitipon da bay amin. Sigun ken ko na ako no ti kasta. Puro politika kanong aminen. Hanga siya tagpulpolitika. Isodat agpulpolitika. Apay, idi may kayo. Dito'y yanta daycare center. Apay nga dinala umay agkatuken. Deta man ti saludsod kada kayo no kabalinan na mo lang. Ya, ang pay hangag protocol. Ket no imbay itoy nga agibunong-bunong ti lapis. Kada Crayola. Ya. No imay na imbagad to, kuyugag pa ya. Tapapalakpakak isuna. O anak kong kunada digidi na interview. O kunada kasulat at insong batmin mayor ngamin interview da kami so agyaman kami unay ti pamilya kastoy. Ay, di ba? Apay nga umay da ibaga kanyak digidi tao nga din interview. Including dagito'y daycare workers. Tada tayo, no may panggap la deta, dadakkel nga TV, 40 inches. Naititid ti daycare workers, ay daycare centers. Ya, inikakman idat libron. Ya, at ay sumasapol. Tono, after a month, adaman itidmid ti mariketin. Ya, may sa kadagiti quarry operators nga umay mangtid. Kita kat umay da pa ibaga. Protocol. Di kat inak to surutin kat inak ibaga. Kadagiti ka barangaya. Ti pinagyaman. Kadagiti may sa nga tao. Kasjay ti pinagyan na. So nga, hang ko nga, kunanat, dete lang integ ko nga lapis kim karayo la. Agderbiyoseng. Anak, pag nervyosa, adda ordinansa ti munisipyo, hantay mo pababayadan. Ya, nukas dyan nga umidamangtid. Hantay pabayadan. Nga masapol ti protocol. Sumrek kalata. Anak na aramid di pandemic. Adda kas dyan na aramid. Idi in report ko, king governor kadakwa, nagsurat. Di tiyempo COVID, nagsurat da. Nga amin nga mangtid, masapol nga
dumalan ta munisipyo. That's it. Anak kabutan ko. Ay, apo, teko na ako. Noong dari lagsalsalita. Dagito agi kaskas na, ngay bagbagada, tipul politika, hanak mamul politika. Isodat ag pul politika. Isodat pul politika. Anak ko mati, di politika. Nakatugawak. Last previous election, ti diferensya mi di kinalabang ko. Nasurok nga 3,000 votes. Nagpa-recount na pa Inikwan, nangala na pa agapu Manila, ti revisor ka na iso amin. Kat, gimato pa iti, butos ko, iso nga dinismiss ni Judge Kilala. At dumadakkel mo ti diferensya amin. Tati kasla ti pinag-ibagan, kasla si Tritikan. Amoyo, ti lam ako na akon, no dakasak nga nagturay. Awan nar aramidat nga agturay. Handak ko mga pagsubli-sublian na gini taon. Awan pinilpilit ko. Nang rugiak nga nagmayor, that was February 1988. Up to now. Idinwalpas di term ko, ti 1998, at 10 years, idi muna. Ti pinagtugo ko, si Maruno ni doktora, ni misis ko, tadyak kumamagkayat idin. Ngayam impilit, imbay ti tao, kada kami ngimpilit dani. Bakit ko? Nakadakil pa ti bakir na. Hindi kinalaban ni misis ko. Kasi na po Diyos. Adadjay. Ngamin pa nagserbi. Hindi, naka 6 years ni doktora. Kuna na, nakakastak yan ta negosyo mi. Kuna na, jak kayatin, mabandogak. Kuna na, iso nga, siyak ti pinagsublida. Nagsubliak for another 3 terms. Then, after 3 terms, nagsara 1 term. Dekwad, nag-vice mayor. Idi. Kinagpesan na oresyak kat mabandogak kumain. Pampanunod at latat tao. Dito titalag lagi po. Pampanunod at latat tao. Tano sa bali, nagtugaw dito kat sa bali ti araramida na to. Sayang. Look, hindi pa nagserbi ti sa bali ng administrasyon. 3 years na lang. Anat na araramidan. Adda savings ni Jonathan ni Vice Mayor nga 120 million. Anat na kaipanan na. Kitan nyo man, nagkaipanan na, pinademolish ko amin, nakabaybayag kami nga nangalat request di approval ti commission audit, pinakademolish na din patpatagder daya ta plaza. Anak nakaigagatangan na dito. Yung kaya kita nakaibasura, nagkagagatang nga mining truck. Equipment at linuluko. Gapuna, amo kamin. Nakagatang ti munisipyo, ti adabakir ko, nga bus, nga pagluganan, ti taga-Sursona, ti barangay officials kada so amin. Agtartaray, inlako da, manulat ng ilakwan da 15,000. Bus deta, inquadalatan nga dito unserviceable. Imbay, di gimatang, inikan na ginuyod da, ganat baltaw, inikan da baterya, nagtaraya. Kita, adda di equipment, nga babatit, nga bakho, inlaklako da, manulak pinaglaklako da, 15,000. Dito iti nakabukbuteng, nag-value ti administrasyon. Siyak, ti kayat kuman, ang
dete hanak ko na interesado. Ngam masyan nakti umili. Masyan nakti umili. Dete nalawag nga sarira talaga kayo. At para elect kayo, sir. Wan ano, dagito yung kalablawang ko. So, dala kalabang ko. Why not? Why not? Wala na kuma. Di ka pa makaruar nga. Alam ti na nga ito nga anan? Posisyon ti munisipyo. Anak na ipakitam. Kinanak na ipagpakitam. Di ba? Tata. No. Makita damat. Di ito umili. No kasanot serbisyo. Ti Delara. Yeah.